Filter oli adalah komponen penting pada sistem pelumasan mesin yang berfungsi untuk menyaring kotoran, kerak dan serpihan logam dari oli mesin sebelum oli bersirkulasi kembali ke seluruh bagian mesin. Jika tidak diganti, kotoran bisa tercampur kembali dengan oli baru dan membuat pelumasan menjadi tidak maksimal. Akibatnya, mesin terasa lebih kasar, tarikan kurang responsif, konsumsi bahan bakar bisa lebih boros, bahkan risiko kaosan komponen mesin lebih cepat. Yuk service di Erlangga Workshop Honda Service Community, we can make your car engine high performance.